error kembali ke 12 lagi. Kita bongkar buka baut yang ada di dua pakai kunci T. Ada dua baut dinamo di belakang, yang satu kiri, yang satu kanan. Kita buka pakai kunci T10. Nah, setelah itu terlepas, pasang dari bawah, terus ini dicek brostel kedua, brostel ini atau arangnya, karbon brush, bukan brostel, karbon brush. Itu dicek kiri kanannya apakah sudah pendek atau belum. Ini tadi sudah saya buka, ternyata pendek satu, sudah saya ganti. Terus yang satu masih panjang, tidak perlu diganti. Untuk penggantiannya di video selanjutnya akan kami tayangkan, karena keterbatasan tangan saya cuma dua. Sekarang udah muter normal, tinggal pasang pedalnya, langsung jadi. Ya, ini sudah saya pasang tadi, maaf tidak saya video pemasangannya, besok lain kali tak video ya. Terus kita coba dihidupkan. Kalau nanti menitannya turun ke 11 terus kembali ke 12 lagi, berarti masih error. Kalau turun dari 11 terus 10, 9 berarti normal. Ya, dicoba dulu, ditunggu. Ya, 11, ini sudah 11, berarti ini normal, udah normal. Berarti kesimpulannya adalah karbon brushnya sudah pendek, jadi enggak nyampai, harus diganti. Untuk penggantiannya di video selanjutnya, ditunggu. Sudah cukup bagus ini, muternya juga sudah mulai kenceng. Dan setelah ini tinggal bersihin. Bagaimana cara bersihinnya? Tunggu video yang selanjutnya juga. Nah, menitannya udah turun, berarti udah normal. Udah kencang muternya, sudah top, markotop. Dan selanjutnya setelah dicuci, jadilah mesin cuci yang siap pakai luar ataupun dalam. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Luar dalam sudah bersih, kiri kanan sudah bersih, siap pakai, suara halus,
pokoknya semuanya tinggal pakai. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.